lanjutkan kepada nanti malam Ahad. Nanti langsung pertanyaan, silakan. Kemudian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah lil Nabi wa lin Nabi sidin Nabi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ashabi Rasulillahi ajma'in wa ala man wa bi syekhuna khususan ya limasyam Syekh Ibn Abdurrahman akalan tanisi'un lillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa barakatina wa maulana Muhammad Al-Amin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Qad qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim syahrul ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala Allah Ta'ala fi hadisil qudsi as-sawmu li wa ana azzibi. Alhamdulillah kita bersama-sama dikumpulkan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita bermajlis di Masjid Al-Muhajirin ini. Al-Muhajirin. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dengan kita, beratan dosa kesalahan kita mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala dan kita dalam lindungan Allah sampai akhir hayat kita, husnul khatimah. Mudahan kita hidup beriman, mati beriman, sempurna iman, masuk surga dengan Rasulullah khairul anam, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian yang hadir di majelis ini, mudah-mudahan kita berataan mati husnul khotimah, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, jar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, law azinallahu lis samawati wal ard an tatakallama laqala laha busyra liman sama Ramadan bil jannah. Seandainya diizinkan Allah Subhanahu wa taala bagi 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, niscaya inya bepender, tatakallama berucap, inya ngomong, cakanya langit itu diizinkan Allah bepender, inya hendak bersuara, hendak memadahkan lawan kita, lawan kemuliaan Ramadan. Seandainya lawan itu, seandainya azin Allah izinkan lisama bagi 7 lapis langit, 7 lapis bumi, antatakallama laqalalah, hanya pasti hendak berucap nih, hendak berpendir, hendak memadahkan lawan kita. Apa ucapannya? Ujar Rasulullah nih, busyra liman sama Ramadhan bil jannah. Seandainya inya tuh kau bocap-bocap, cuman amun Allah izinkan kalau ada harapan takutan kada gampangan suara ganal dari atas langit. Kalau tak kajut-kajut naraya, kalau Allah kada izinkan, amun Allah izinkan bisa menambah kandaran, bisa panik dari sini dikikir amat sudah rujuk berait kena nang baklotok teranjah jamban orang. Untung mesnya kosong aja di jamban situ. Mbaisin apa habar? Habis hambur di bang ya lah. Eksikula. Ada kembangan pin mun kula tahambur. Ulun ingat bang, ada waktu keluarga teh bailang katamban keluarga teh bisi kelotok halus teh bisa kada, tapi hendak beremian gesen ramnya. Alinya kan dak kawal lagi pin mengendalikan teranjah jamban orang. Maka jamban itu berisi pula oma.
Itu ujar sidin nang bagana de jamben asa kiamat ye. Harapan mahajan dapat di bawah pernah pus bayangkan bian itu apa tahambur. Iya nang mati terencana bulikan bian jam 3 sore sampai jam 6 membeke jam benurang. Artinya apa? Artinya apa teh? Namunnya nang bukan ahlinya lah, tunggu aja kehancurannya ya kalau ada gampangan tah. Lalu jar langit seandainya diizinkan oleh Allah, niscaya langit itu berucap, bumi berucap busra liman sama Ramadan. Kalau bahasa kitanya tuh busra kegembiraan, kebahagiaan. Liman sama Ramadan bil jannah, bagi siapa nang bulan Ramadan hadiahnya surga kayak itu. Jadi sebenarnya kita puasa ini mahar, hendak kena masuk surga. Jadi bila hendak masuk surga puasa. Makanya kayak ada paksaan, surga itu terserah hendak masuk kada. Jadi nang kada puasa kada hendak. Nah itu aja. Bila inya kada puasa kada hendak masuk surga. Nya ada bebinian orang haid aja. Men 28 hari haid aja. Hendak hari raya nyar ampi haid sih. Ini nang puasa nih tiket kita masuk surga. Ada jual lakian aur mah aja. Aku jatin bila puasa padih ulu hati berataan padih. Ada sidin aja bang. Nang kada mah jen padih juga. Cuman karena nang menyuruhi Allah Ta'ala, nang menyuruhi Tuhan kita, Rabb kita, Sang pemberi kehidupan dengan kita. Maasih. Dan kebaikannya itu bukan hanya untuk akhiratnya kada, dunia pun terbukti. Makanya ujar baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, berpuasalah kamu wahai umatku, niscaya kau ditambah sehatkan oleh Allah. Jadi dalam penelitian puasa itu meremajakan organ dalam tubuh kita. Jantung ba'anum, paru-paru ba'anum, ginjal ba'anum, ditambah sehat oleh Allah Ta'ala. Jadi sebenarnya untuk kebaikan kita juga. Orang yang puasa hagin dirinya dan Allah hibur. Ujar baginda kita Rasulullah Baqala sallallahu alaihi wasallam, lis-sa'imi farhatani yafrahu bihima, farhatu indal iftarih wa farhatun indal liqa'i rabbih. Orang yang puasa itu dikasih Allah dua kegembiraan, dua kesenangan, dua kehimungan. Kehimungan pertama ujar Rasulullah ketika hendak buka, himung menelok, jatuh mat lagi jahan ya Allah, makanan di hadapan, kurus dia orangnya 5 gelas persiapan. Bebinian buen ontong pian bila menyiapkan makanan buat laki 1 gelas tuh na bundalah pian siapkan hagin laki pian, Allah berhadiah pahala 1 gelas tuh sama dengan 1000 rakaat sembahyang tahajud. Bini nang paham 10 gelas dihiga. Bisakan nabanyai ke 10 gelasnya. Supaya aku banyak pahala. Humajana laki lucut nih. Kambila kada menghabiskan kada ulahkan lagi. Ya nang menghabiskan. Ya nang tarawih pangamihan. Ada 2 rakaat bakami sini. Habiskan nang 10 gelas di pondok sini. Ayo. Siapa menatakan laki 1 piring tuh nah, 1 piring tuh
mengalahkan pahala haji dan umrah. Kenalnya pahala tuh nah. Bahkan riwayat lain satu piring pian siapkan untuk laki pian mengalahkan orang tuh nah. Antar mayat ke kuburan 1000 kali ke kubur. Ngalih lah 1000 orang mati kita antar. 1000 kali ke kuburan tuh, pahala orang mengantar mayat ke kubur tuh sama dalam riwayat tuh diceritakan seperti 2 kali gunung Uhud diandak di timbangan mizan kita. Nah, kita mengantar mayat ke dakawa jua, misalnya nya bibinian tuh memang kalau mengantar mayat ke kuburan lebih baik lah. Setelah lalakian hendak bubar, hanya bebinian masuk ke situ. Afdalnya tuh. Supaya jangan bercampur lalakian lawan bibinian. Afdalnya. Tapi bahanu kita kada nyaman lah melihatnya. Ya bebinian ini kadang-kadang tuh ada panahanan, menangis di situ. Dan yang dudukan di atang kubur orang tuh kita kubur tuh kada boleh menduduki atang kubur orang tuh nah. Ini besusun berempat situnya. Burit gena-gena ada lawas bakantot sekom nah ini. Timbul nang di dalam kubur nek kena sangat sidin. Pala ban aja sidin si acel nih. Sudah kada membaca Fatihah bakantot pulang. Nah. Ya paling kadang menggembirakan ahli kubur. Jadi orang hendak buka puasa tenah, tuh Allah gembirakan. Nah, gembirakan. Berdetik-detiknya tenang mantap benar ya Allah. Itu ditunggu benang ngingingnya tuh. Caket mata menunggu ini. Cuman api-apik juga. Api-apik juga. Ulun suahpian nang jamaah nang buka tadahulu tuh. Keasikan menunggu bubunyi nging habda. Sampai sudah guru aja. Wah, makan naik kurma. Asik makan kada laos berbunyi pun langgar di lain. Azimu ya azim. Ya, berataan meludah bus aja. Kisah mengeluarkan. Padahal bijinya juga nang keluar lagi. Bilang banyak tetagok dia sudah. ulun pinta sesupan mantan ge. Ya betakon nurun di higa tuh ada guru tuh guru jangan kayak apa banyak jamaah buka sebelum waktunya kok kurang lebih aja jadi kenapa guru juga aku ingin tetagok aja ya nah kayak ini kasusnya nah kayak apa Allah karim jadi pastikan nginging tuh nada hula nging tadi pastikan nah dan bibinian munnya kawa lih nih munnya kawa siapapun menjelang buka puasa tuh nah 10 menit menjelang buka puasa doa pian tuh diijabah Allah paling kabul doa saat pian puasa tuh 10 menit menjelang buka cakanya kita buka jam berapa aja jam 6 lewat 32 nah itu kena jam 6 lewat 32 pas jam 6 lewat 22 tuh kabul pada doa pian menjelang ke 32 tuh nya 10 menit ya nang pian hendak minta napa dikabulkan Allah nah makanya bagus kita di situ nang duduk berdoa napa pian hendak tuh napa pian hendak maka disusunlah oleh para masyaikh kita nang membaca zikir buka puasa ta asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannah ulun minta surga ya Allah wa a'udzubika minan nar ulun berlindung kepadamu daripada siksa api neraka ya Allah diulang-ulang itu bukan di 10 menit hendak buka puasa tuh nah munnya kawan jangan sampai bemamai nyada bibinian pamamayan benar digani ipang kuitan nang mbak akalnya uyuh benar sudah aku
bungo sarumahan ya gitu. Maka bungo sarumahan disambat sidin tabuat nang menyambat tadinya di rumah situ aja begana. Ya pindah membungul sarumahan ta. Karena waktu itu doa pian kabul. Doa pian tuh napan nang pin ucap dikabulakan Allah. Tuh bila kawa pian 10 menit terakhir tuh kurihing aja lagi. Mama masak napa? Hahaha tuh kata. Nah kasurupan pulang jasin mama. Buka jangan menyangit-nyangit. Ayo, nah kita makanan dudukan kita baca doa. Nah, baca doa. Afdalnya lah kalau fikih itu afdalnya kita nang menunggu makanan, kada makanan menunggu kita. Duduk kita menjelang buka. Nah, susun tadi afdalnya. Maksudnya menyegerakan buka puasa itu adalah jangan terlalu lawas kita di hadapan piring itu kalau talior nara ya. Kadang di beberapa jam di hadapan piring aja, maka sop pula. Ya, nawani menyetel aja. Merasa lawas lagi malimawi, mengecapi, melumbukin. Kadang merasa pas pun aja kita. Jurang batalnya mah belum nginging lagi apanya merasa aku yakin gak ada batalnya. Kenapa? Aku kada puasa. Orang kada puasa dilawannya lah. Ya sepaling kada tadi hendak buka itu tahan emosi. Kadang ada nang bibinian kada tahan emosi nang bemama itu. Padahal kabul benar doa. Maka bila bibinian ini bemama rumah tuh nang kayak seram tah. Sudah makan nomor 1 disuruh kuler mali war nang laki jenrana gitu. Ini basi singutnya sekong ya makan gancang bagawi kulir disinggunginya berita. Nah anaknya bocap esok baik kita buka di luar jenang laki kita tinggalkan mama nih mau benar ya nang esok hendak maghrib tulak bakandaraan bertiga kita makan di rumah makan mana bah tenang aja jalan kada los menikung ke masjid bah aja di masjid aja jangan laki minta maaf benar kayak duitnya di tangan mama ikam beratan jadi pajak ada kau dikalahkannya lah umanya nih harapkan aja nang penting bagaimana menggembirakan tadi lah orang dekat kita saat kita buka puasa karena bila pian menyanyangga orang buka puasa berapa ekong di rumah tuh berlima pian tatakan pian sama dapat puasa 5 orang nang pian bukakan tambah diri pian seorang sama pian pahala puasa 6 hari sehari itu nilai buka puasa pian tuh nah pahala puasa pian tuh sama dengan 6 hari puasa. Orang puasa 30 hari aja sebulan, pian 6 kali 3 180 hari pian puasa. Asal kada menyangit-nyangit itu aja. Kada bemamai. Ulun gure alhamdulillah selama Ramadan turun kurihing terus sampai hari raya. Berarti stres tuh sudah kurihing terus. Ini ada saatnya dia kurihing. Nah, kaina dang sana kowe bila pian puasa, ini pahala kedua Allah Subhanahu wa taala gembirakan. Di mana gembirakan lagi? Wa farhatun inda liqa'i rabbih. Allah kena gembirakan ketika pian hendak berjumpa dengan Allah. Apabila waktu pian hendak mati. Waktu pian hendak mati, karena malaikat akan mencabut roh orang nang pemuasa laksana orang nang mencabut kekasih-kekasihnya. Lembut. Bahkan bila orang tuh meninggal harapan puasa, maka dicabut senikmat-nikmat kematian dalam riwayat. Sebagaimana hubungan laki bini. Nah itu. Hanya ada orang meninggal tersenyum, itu kan tersenyum nyaman tah matinya, ada meringis tah. Tanda orang meninggal dengan senyuman itu adalah itu tanda orang meninggal dalam kenikmatan.
kayak Sahibul Haul guru Juhdi kayak pesan meninggal tak urihing sih. Zaman dulu ingatkan pesan guru deh kita nih supaya mati husnul khatimah tuh. Ulun ambil ijazah nih lawan guru Bakri Allah yarhamu dan Allah memuliakan mengampuni sidin terus. Dan ini pulang dijulung oleh guru Muas mengambil lawan guru Syekh Muhammad Seman Bujang. Julaknya guru sakumpul Martapura. Kalam guru Juhdi ada juga 3 macam nih. Pian bila hendak mati mengatakan pasti husnul khatimah. 3 macam nih uji sidin kan kita hendak merasa detik-detik asap arak cina. Ya Allah asap arak sudah nih. Sudah ulun baca guru waktu itu asa uyuh dah. Kalinya kada mati-mati juga nih kada berarti pian untung gana. Terus simulasi ini gambaran kena di hari-hari berikutnya. 3 macam ini uji guru bila kita seakan-akan parak sudah mati. Yang pertama adalah ya Allah ulun yakin seluruh dosa-dosa ulun pian ampuni. Kedua tarik napas ya Allah ulun yakin seluruh amal ibadah ulun pian terima. Yang ketiga ya Allah ulun yakin kedatangan ulun pian sambut. 3 macam dah. Kenapa sih lajari bahasa kita aja supaya menyentuh batin kita barata, supaya kita paham. Ya Allah, ulun yakin seluruh dosa ulun pian ampuni. Ya Allah, ulun yakin seluruh amal baik ulun pian terima. Ya Allah, ulun yakin kedatangan ulun pian sambut. Hanya salah satu yang digembirakan oleh Allah Ta'ala adalah orang yang bulik ini dasar pamuasa. Wa Ramadan tu sidin tunai aja. Maka bila Ramadan tunai pian nih hadisnya, ulun bacakan lagi. Man sama yauman min Ramadana ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Barang siapa yang puasa sehari aja di bulan Ramadan ghufira lahu Allah ampuni baginya seluruh dosanya. Dosa yang dahulu wa ma ta'akhara, dosa yang akan datang habis diampuni Allah Ta'ala. Habis fa ijatama Ramadan la yaqtabu alaihi dambu ilal haulil akhar fa in mata qabla Ramadan akhar jaa yaumal qiyamati wa laysa alaihi damban. Barang siapa menyempurnakan Ramadannya tidak ada tulisan dosa di buku catatannya sampai tahun akan datang. Bila inya mati sebelum Ramadan akan datang, maka datangnya pada hari kiamat sedikit pun tanpa membawa dosa. Jadi Ramadan ini sebenarnya penghapus dosa kita setahunan dijamin. Sebulanan, asal sebulanan itu bila mati sampai sebelum Ramadan akan datang tuh dijamin dah dia mati tanpa dosa. Bila tanpa dosa kada dibakar lagi di neraka. Nyenang dibakar tuh nang kita datang membawa dosa. Lalu dilebur hendak memisahkan dosa pada awak kita nih, pada roh kita sama emas tuh bila hendak memisahkan tembaga. Lawan tadi emas tuh menyatu harus dilebur, dibakar. Jadi dibakar tuh bukan marah Tuhan, kada Allah hendak membersihi kita. Kayak pian tuh sayang lawan baju, coba lihat. Siang sayang lawan baju rigat. Datang pian kucak, pian sabuni, pian putar, pian bilas, pian pulas, pian panasakan, pian gosok. Itu menunjukkan pian muar lawan baju tuh kada. Itu menunjukkan pian sayang lawan baju tuh. Mun pian lihat takan kada sayang ngarannya. Imbah bersih hanya dibuat ke lemari. Nah, udah bersih kita pada dosanya dibuat ke dalam sorga.
Tapi bila kita datang bersih kada ditapas orang lagi, gitu maksudnya. Nah, membersihinya ini dengan puasa Ramadan 30 hari ini nah. Ini gini kita jangan sampai jangan sampai kada tunai. Nah, munnya pian haid kada apa-apa bunai. Pian haid ulun guru hendak minum ada guru bila minum obat kena kada haid jangan pian tetap aja haid. Haid pian itu minallah dari Allah Ta'ala karena bila pian haid dicatat tetap pahala puasa pian. Karena pian habis Ramadan mengqadha itu bonus pian. Orang puasa 30 hari pian ditambah bonus 6 hari 36 hari pian. Hanya puasa bonus itu pian tadi pian qadha dulu hanya kena Syawal pian. Andai kita kada sampat mati misalnya maka Syawal itu mengikut dengan sendirinya sudah. Jadi bila kita ada qadhaan pian jangan nyunat Syawal lah. Qadhaan aja dulu, qadhaan. Tuntung qadhaan hanya pian nak menyawa. Tapi qadhaan itu sudah mewakili Syawal pian. Karena siapa yang puasa di bulan Syawal pada hakikatnya Syawal mengikut di qadhaan pian. Walaupun pian niat membayar qadha juga. Karena ujar Imam Syafi'i siapa menggawi qadhaan makan nang sunat umpat. Siapa bertanam padi pasti rumput tumbuh. Tapi bila pian bertanam rumput padi kada mau tumbuh. Sama pian niat sunat Syawal qadhaan kada mau umpat. Jadi bila ada hutang qadhaan aja pian bayar dulu lah. Nah ada waktu lagi 10 menit siapa hendak bertakun dipersilahkan. Allah Allah. Silahkan binian kah lakian kah gitu. Ini pinanya hendak bertakon sidin ya kah? Bukan. Ayo binian ada bertakon kah? Ulun hadengi sampai Johor. Ada kegampangan subuh sampai Johor. Alang-alang roy sampai maghrib sekalian aja sini. Ayo, sampai istirahat. Ada kanang betakon nih, guring beretan nih, nenyan. Takon apa? Ada orang betakon guru aja, pas ulun guru makan imsak, terus makan imsak ya makan. Pas makan imsak, apakah ulun tarusakan makan ulun makan nyaman doa masih? Apakah ulun tarusakan apa ulun berhenti? Bila berhenti mubazir, bila ulun makan imsak sudah. Nah, inilah hebatnya Imam Syafi'i berpendapat sebelum azan subuh harus ada waktu imsak. Dan imam lain ada nang langsung Imam Malik tuh kada beimsak-imsakan. Jadi bilang nging Allah nang mana dimuntung tagoknya lagi nang sini kan dia belum lagi menyuap itu batasannya tagok bulat aja lagi kita salah makan kedundung sih Den. Jadi nama dimuntung boleh dituntaskan tapi Imam Syafi'i nah hebatnya harus ada waktu imsak. Imsak ini dihitung sekitar kawa membaca Quran tuh 50 ayat. Jadi kawa kita tadi maksudnya menuntaskan keinginan kita. Nang imbah makan, nah hendak minum obat, kawa ada 10 menit tuh lagi. 10 menit. Bapak guru pas kita makan, nginging tarusakan ya. Tapi jangan begalai, nang ada di piring itu aja, jangan lagi beta tambah bakarina. Nah, habis akan ada tuh aja nang di piring. Makan kita tadi menuntasakan tuh kada apa ya ada nang kisah tuh nang lakian deh digerak nang bini pindah begelui-gelui pas imsak capati imsak sudah ya nang melacong pada ranjang tuh ya sangit kam nih liwar bana menggerak pas imsak makan sawat tay bujure sawat aku berokok kada sawat berokok barang makan kada sawat aja. Yak benar mamanya nih kayak apa nang kayak ini pikirakan nyawa nyaman aja sambil makan sambil berokok bujur aja sih Den yang sesuapan makan saisapan rokok ya nang bakantut tuh basap tuh nah burit sih Den rupanya tetagok tuh pangalola nah ada kegampangan biar mun sampai bakantut keluar asap tuh ya Allah tagok bulat timbang sih Den.
Jadi bilanya kita imsak tuh masih kawal lagi. 10 menit. Dan itulah waktu nang paling kabul sahur itu pian dasar. Ulun guru kulir besahur boleh lah guru ulun langsung aja. Kalau pian puasa lah kada besahur langsung tuh antara dua. Mungkin kada langsung mati lah ujungnya tuh. Bila pian besahur langsung kada besahur tuh puasa hukumnya makruh. Setidak-tidaknya pian makan kurma atau minum banyu. Kada usah banyak. Caka banyu segelas kurma sakikilo tuh sadang aja besahur. Jadi sebiji kurma barang kayak itu asal besahur atau sebiji kurma sacirat banyu cukup aja juga. Adalah guru amalan supaya kita ada haus siangnya tuh. Ada pangolon diberi guru amalia supaya kada haus bila puasa. Ujar sidin baca Al-Kausar 7 kali tiupakan ke banyu. Lalu pian indah akan seakan-akan pian minum banyu talaga kal kausarnya Rasulullah. Inna ataina tenah tiup ke cangkir tah. Mun pian hendak sakaluargaan tiup di tekonya. Ulun guru langsung di galunnya, nah mantap lagi di situ. Jadi baca itu siapa nang minum dapat keberkahannya, cuman meniupnya boleh afdal pakai hidung, itulah. Jangan nang hijaunya jangan dikeluarkan, nang anginnya aja. Nah, lalu mengambil tabarukan, mengambil barakat. Betul jar guru minuman terakhir itu nalah itu ada banyu salawat. Banyu salawat tuh kan ya. Ini kan terakhir nih. Hendak kita minum baca salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pas Muhammad tuh nah tagok banyunya, cangkirnya jangan banyunya aja. Karena ada bebunya sini mat ya kata. Jadi maihat apa aja sini namanya. Jadi berbunyi itu jurang banyu salawat. Udah ulun amalakan guru masih haus. Kan bila minumnya sahur tuh Pak. Nyenang bagus tengah hari. Ujian assalamualaikum. Itu salah pulang ngarannya. Itu sahur insyaallah kita akan dirasakan rasa nyaman sepanjang hari itu. Jurang banyu salawat dibaca waktu sahur tadi. Tapi inna ataina itu 7 kali Pak membaca. Mulai bismillahirrahmanirrahim inna ataina kal kautsar fashalli li rabbika wanhar. Karena ujungnya minta ya Allah dengan keberkahan surah Al-Kautsar mudahkanlah nyamankanlah ya Allah puasa kami sepanjang hari sampai buka. Hembuskan tadi lawan angin hidung pian. Karena hidung kita kada suah berdusta jadi pangabulan. Kalau montong kita sehari 40 kali berdusta jadi lambat kabul. Nah hidung afdal aja sini afdal. Nah ada lagi nang ditakonakan kembali kepada pian lagi takon silakan. Ada sunan? Mana nih lah? Binian? Ini penyupan di Al-Muhajirin ini. Mudah-mudahan Allah mampuni kita beratan. Istirahat sudah sampai, mudahan Allah Subhanahu wa taala sampai kena istirahat. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan setiap perbuatan amal ibadah kita, mudahan kita barataan hadir di sini, dipanjangkan umur kita, disehatkan awak kita, dikabulkan segala hajat kita. Mudah-mudahan kita selamat dunia selamat akhirat berkumpul dengan Rasulullah dalam surganya Allah bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina
وشافينا وذخرنا وبركاتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبنا وتمم تقصيرنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعلنا يا من اهل الصلاه من اهل التلاوه من اهل القران من اهل الصدقه من اهل بر الوالدين من اهل الجنه بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد ربك رب العزة عما يصفون على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله رب العالمين. Nah, ya, langsung berjual. Bawa haji.